kami ni Arbe. Umaawa na kami sa Sampaloc. Ayan. Todo hingal na naman. Parang naubos agad yung kinaing baka. Hingal match. So, ganun talaga. Ginusto natin yan eh. Di ba? Ginusto natin yan. Kaya sulitin lang bawat sandaling ahon. Huwag kang maubusan. Boy, siko na. Ayan na. Wala. Puta, siko na pala. May video ka pa. Siko na. Video pa ako. Siko na pala yun. Ako nga kanina yung unang siko eh. Gulat nga ako eh. Siko. Sige. Next ahon na ulit. Kita kits.